Надежда Покачакова палаларнаң кӧп чыл тоғын парир. Кызластағы чазы читкелік олғаннарның кінінде ле 10 чылға чит парды. Аның хайиинда иң кічіглер, школа чӧргелік 3-6 частығ иркеҷектер. Іҷе-паба хайии чох халған пу палаларға ойаҷах реабилитация кінінде парсыз хынысты читірерге кӱстенчелер. Че азых чағбан чӱректіг ле поларға асхынах. Олғаннарнаң тоғынып пілерге кирек. Уламох кічігдең ала чуртастың ол-пу сидіктерін кӧрген оолағас-хызыҷахтарнаң. Мында тізең пӧзік пілістіг специалисттер, социальный педагогтар, психологтар істенчелер. Улуғ-кічіг олғаннарнаң прай сигіс воспитатель айғасча. Палаларнаң хынчам мин тоғынарға, мында палаларнаң хада занятие иртірчебіс мында. Субботаларда, воскресеньеде піс палаларнаң хада кружок апарчам. Кружок минің аппликация. Мелкий моторика мында оларда развивать полча, ол палаларнаң хада килген, каждый палаларнаң заниматься полча, индивидуально, можно сказать. Кызластағы реабилитация кінінде Асхыс, Пии, Таштып аймахтарының, Абазаның, Саяногорсктың, Ағбанның кічіг чуртағҷылары пол парыбысчалар. 3 частығдаң 18 часха читіре прай 30 палаа орын кӧріл парған. Пеер кірген олғаннар ӱгредіг программазынаң халбинчалар, аалдағы ортымах школада пілістер алчалар. Кӧп паланаң хада мында піс чоохтасчабыс. Олар постарының сағынчатхан сағыстарынаң пістең хада ӱлесчелер. Піс оларға хайдағ-да сурығларда, тирге чарир, хайдағ-да сурығларына нандырығ пирчебіс. Хайди поларға, хайди постарын тудынарға. Чазы читкелік олғаннарның кіні ойаҷах тіп тиктең адалбаан. Пу улуғ турада хаҷан даа чарых, чылығ, истіг поладыр. Мында реабилитация кінінің устағҷызы Лидия Троякованың чахсы тоғызын таныхтирға кирек. Хайдағ даа туста тураны иптебізер оңдайлар тапча. Пӱӱл прай комнаталар наачылал парған. Ідӧк пай полыс чазағ хабазинаң 43 500 салковайға имҷі кабинетінде кафель салылған, ідіс-хамыс паза кӧзенектер чазанҷыға алылған. Музыка залы ідӧк алыс парған. Пу музыкальный залда турчабыс піс, кӧріңер, піске полыс пиргеннер фонд «Право на жизнь». Олар пирчелер строительный материалларды, потолокты, киліп, ікі-ӱс оол килгеннер, олар постары иткеннер. А стеналарын линолеумны сырлап, и прай мындағы тюльлерді паза занавес олар тимнеп ағыл пиргеннер. Тура тастында даа хаҷан даа сіліг поладыр. Пу надыс тоғыстар алнынҷа ибіркізін аймах чахайахтар ӧңнендірген. Олғаннар ачығында даа аймах тиріглер турғызылған. Оларның кӧп сабазы полызығ оңдайынаң пирілген. Пу нада Москвадағы пір пірігіс андағох сыйых ит пирген. Хабас пирер оңдайлығ кізілер парлар. Канцелярия, кип-азахтар ағылчалар. Анзына пу кінде уғаа ӧрінчелер. Полызығ хаҷан даа артых полбинча, ол чахсы кирекке парча.